Ахмедов, советская власть восстанавливали на Северном Кавказе. Лопур Ахриев ваьв 1890 году. И 1912 году он поступает в училище и кончает его в 16-м году, и поступает он в Московский коммерческий институт. Был делегатом много съездов народа Тереки. Иштта хаза саг хан вер Гапур Ахриев. 30 шарахь махка ваьха вац ши. Мехка дола деш хан хӀума бакъдерг яц. Лаьмна охьа бор яхаш хӀума.